Поэтому я сегодня хочу, чтобы вы стоя аплодировали двум певицам. Двум певицам, это популярные певицы именно вашего района, которые радуют всех жителей вашего района. И я хочу сегодня пригласить... Хочу вновь пригласить сюда нашу Рухбият и, конечно же, очаровательную, которую вы, наверное, помните, что 30 декабря, накануне 2020 года, был такой же сольный красивый концерт. Это наша Гилейханум Ахмедова. И следующая музыкальная композиция сегодня адресуют эти две певицы сестрам нашей Гилейханум, сестрам нашей очаровательной Рухбият. Давайте, аплодируя, Карабдахен, приветствуем! Барыңызында келеген байрамыңыз мынан құтламаға сүйемен. Я Алла, бір заманада қайғы көрмей, бары да семьяларда сүйініп яшамаға Алла насip etsin. Ya Allah, Рухбият құрдашымы да, қызардашымы да байрамымынан, бүгін концертімынан құтламаға сүйемен. Лап yüreğimde ne zat varmışsa, mağa yoraymışsam, men bugün Рухбиятка yoramаға сүйемен. Потому что Рухбиятка 5 keren borçum var. Nege dep айтсағыз, hanım, Gilan hanım, gözlerinden görmeygen bolup, последний toyda, bek kıyınalganına Рухбият gelip birinçiley. Hanım, men seni Bakuga alıp barmasam yaramay. Dep eltip, gözlerimi de göregenini etip, meni özümü konsertimde görmesem ne, bugün barığızını da göremen. Şu sayılıda da ya Allah birevde avrumasın. Barı halkını gözleri, nuru, barı halkını bolsun ya Allah. Ruhbiyatka da Allah sağlık versin. Bir zamanla da kaygı görme yaşama Allah nasip etsin. Allah razı olsun Gilan Hanım. Kullayma seni de. Yan bayramını uzak ömür sağlık. Ayavlu beni kızardaşlarım. Kullayma sizin de ikizin de. Gelegen bayramınızla. Allah sağlık versin sizge. Nasip yorayman. Yaşasın ayavlu kızardaşlar. Ömrümüz uzak olsun. Kızardaşlar, beni arkada yavrum, cansılı anadaşlar, var bir de ayavrum. Kızardaşlar bar çakır, nasip kalan bozulmaz, boran bulsa da çakır, beni boran bozulmaz, boran bulsa da çakır, beni boran bozulmaz. Ayavlu canım gibi, havayı mı gerekli, beni bir sağın bilimi, uyandıra yürekli. Ayavlu canım gibi, havayı mı gerekli, beni bir sağın bilimi, uyandıra yürekli. Beni bir sağın bilimi, uyandıra yürekli. Kızardaşlar yulduzlar, şavlalaydan yerlenir, gerti yaşav yoldaşı, memmen degen erlenir. Nasipli men talaylı, kızardaşlar savcakır, barga kızaşlar haylı, yürek bolata uçakır, barga kızaşlar haylı, yürek bolata uçakır. Ayavlu canım gibi, havayı mı gerekli,
Yaşa Ruhiye.